kita, maka hal si pasti ia kerina kita jelma ersura-sura gelahna malem ateta. Malem ate. Bahagia. Kan kita kerina mencari kebahagiaan. Malem ate. Jadi, adi kerina nge akapndu kita ndarami kemalemen ate, turah penungkunen. Adi eng si mendaramenta, enggo dage ateta malem. Enggo dage ateta malem. Enggo melala kari jabapna. Enggo melala jabapna ras janahna. Jadi, engkai makana bage? Engkai makana bage? Sabap memang i bas kinatana maka labo seri kal kerina pusuhta manusia, la seri kerinana. Lit deba melala erta, e ibahanna sukat-sukatna kerna kemalemen ate. Maka teridah orientasi hidupnya uang, uang, dan uang. Lit ka deba iakapna makana erjabaten, lit jabaten makana malem ate. Maka dah kam guna mencapai jabatan apapun dia lakukan, gelah lit jabaten. Maka bagi katandu ndai si tersinget, nogok pe la soal, si penting dat jabaten. Lit ka deba, ya, lit ka deba makana kemalemen ate i bas ia, ya, kemalemen ate i bas ia, e maka adina nterem kade-kade. Nterem kade-kade. Bage ka kemalemen ate rikutken pengakapna. Jadi, bagendam si idah i bas kinatana, makana tentu enda perlu kang silumbaken sekali nari kita selaku Mamre, isungkun ku bas pusuhta, ya, kai nge si erbahanca maka malem ateta? Kai nge si erbahanca maka malem ateta? Enda tentu dah kam harus si inget makana kita selaku Mamre, kita selaku bapa, makana kita kap pemimpin i tengah-tengah jabunta kalak. Enda me si ituriken pemasmur. Enda me si isaksiken pemasmur man banta arah bahan PA-nta berngi enda. E maka dah kam merikutken perenungenna. Jadi kenca enggo iukurina. Labo belaskenna saja. Kenca enggo iukurina kal mbages-mbages kerna kegeluhen i doni enda, ya, igejapkenna maka kemalemen ate si tuhu-tuhu e i bas persadanna ras Tuhan. Enda si isaksiken pemasmur. Kesaksinna man banta. Ya. Kemalemen ate si tuhu-tuhu lit i bas persadan ras Dibata. Jadi, jelas maka kemalemen ate labo idatken arah kai si isikapken doni enda. Engkai makana bage? Sebab doni enda dah kam biakna masap. La kekal. Ya. Sementara kemalemen ate, e biakna terus rasa lalap. Kekal. Intina kai? Intina maka kemalemen ate si icakapken pemasmur enda, e me kemalemen ate si enda rehna i bas nari, i bas pusuh nari. Labo ditentukan oleh sesuatu yang dari luar, tapi bas nari kin si tergejap. Dah kam lit kap bas kita, jadi kuan-kuan, ya, jadi kuan-kuan ras jadi pertawan rusur. Wah, berita teman ningen, ia. Daging sehat nge pandita. Kantong e kap kerah nina, wah ningen, kena pinakit Karo mergana nina. Dah kam intina dah kam pinakit Karo mergana enda pinakit, tapi dah kam bulung-bulung Yuri saja kibasken bage mis ia cirem. Berarti dah kam ditentukan oleh faktor lain si berbahanca ia bahagia. Tapi nina pemasmur, la, malemen ate si tuhu-tuhu e, e me kap erkiteken persadanta ras Tuhan. Ya. Alu bage jelas maka kai si ibereken doni enda labo banci jadi jaminen erbahanca maka malem ateta ndalani kegeluhenta. Tapi justru persadanta ras Tuhan banci mereken kemalemen ate si la ipengaruhi waktu ras si debanna. Jadi dah kam adi kemalemen ate si erkiteken persadanta ras Tuhan, ya. La peturah cian, ya, la peturah cian man kalak si deban. Beda ras kalak fasik nina ndai, me bage di kalak fasik dah kam uga kin pe kalak e labo pas bas ia. Jadi berbanding terbalik ya, kemalemen ate si icakapken kita i bas berngi enda berbeda ras kemalemen ate si itawarken doni enda. Berbeda. Maka kerina kita Mamre si kelengi Tuhan, makana lit piga-piga hal si harus silakoken i bas kegeluhenta adi kin ateta ndatken kemalemen ate. Kai nina ndai pemasmur, rikutken pengalamenna, kesaksinna, ma bage, uga maka malem ateta bas kegeluhenta i doni enda, nina, ola begiken pedah kalak jahat. Enda nina, ola begiken pedah kalak jahat. La ngusih perbahanen kalak perdosa. La erteman ras kalak si megombang man Dibata. Jadi, enda me gambaren perbahanen si harus silakoken kita selaku Mamre. Mamre ningen e dah kam perbapan si enggo ipelimbarui Tuhan. Jadi uga kin kita perbapan si enggo ipelimbarui Tuhan? Enda ndai gelah malem ateta nina, la sibegiken pedah kalak jahat. La siusih perbahanen kalak perdosa. La erteman ras kalak si megombang man Dibata. Ertina maka, ya, ertina maka kunci kemalemen ate e me kap labo lit si deban, e me erkiteken persadanta ras Tuhan. E maka dah kam ise si ngasup njaga hubungen, njaga persadanna ras Dibata, la banci lang pasti igejapkenna kemalemen ate. Uga kin tandana kalak si ersada ras Tuhan? Nina pemasmur ndai, maka kesukaannya adalah melakukan Taurat Tuhan. Kesukaannya adalah melakukan undang-undang Tuhan. Berarti dah kam tedeh atena rusur me bage. Kerna pe malem atena erkiteken persadanna ras Tuhan. Jadi, uga maka banci kita ermalem ate, makana tetap si inget. Kemalemen ate si tuhu-tuhu e, e me kap erkiteken persadanta ras Tuhan. Jadi siukuri gia kap demikian, adi la siikutken pedah kalak jahat. Pasti pas pusuhta e lebe tenang kita, dame kita. Lanai ateta erbahan perbahanen-perbahanen si la mehuli. Engkai? Sebab la kin lit pe encakapkensa pe labo merincuh. Apalagi ka ngukurisa. Bage ia. Apalagi ka ndalankensa, e maka nina dah kam bagi kata ndai, ula erteman ras. La kam adi sipertemani rusur kalak-kalak si, ya, kalak-kalak si megombang man Dibata dah kam. La banci lang, adi nina mberenda, kuinget kuan-kuan nina nini bulang nai, anakku nina. Kai? Adi erteman kam ras kalak gadamen, ya, rembak kam ras kam rusur je lalap, la gia kam gadamen panon pasti nina. Enda ia, e maksudna dah kam uga kal pe beluhna kita njaga dirinta, tapi adi rembak kita ras, pasti kita teracuni. E makana bage ndai, adi kalak gadamen kin temanndu kundul rembak, kam gia la gadamen, panon si lang-langna nina. Uga pe kam cikis-kis kang nina. E maka ola rembaki. Jadi enda me si isaksiken pemasmur, rikutken perenungenna i bas perdalanen geluhna, makana nina, labo kai si tawarken doni enda si erbahanca ateta malem, tapi mekap erkiteken persadanta ras Tuhan. Jadi alu bage dage, senina-senina Mamre, kam kerina si kukelengi Mamre Pamulang. Ya. Harus si pertama lebe, si terpenting, si perjelas kam mulihi kai kin man banta kemalemen ate. Jadi nuker cakap kita dah kam la seri persepsinta, harus si peseri. Adi pemasmur enda kemalemen ate man bana e mekap ndalanken undang-undang Tuhan. E kemalemen ate man bana. Jadi kemalemen ate, ya, e berkaitan erat kal ras ketenangen pusuh. Jadi nina pemasmur, kidekah kita ngikutken ras matuhi undang-undang Dibata, pasti kemalemen ate tergejap i bas kegeluhenta. E maka harus kita gundari utamaken, ya, utamaken kai si man ayakenta bas geluh enda. Kira-kira deh kam prioritasta mencari kebahagiaan. Mengapa kita justru sering lebih banyak yang tidak berbahagia? Banci jadi. Ya, banci jadi. Salah inganna. Ya, salah inganna, ingan pencarinta. Sidarami kemalemen ate, tapi la bas inganna, e maka la jumpa-jumpa. La jumpa-jumpa. E maka dah kam tudu nge ras kai si kataken Tuhan Yesus, dah kam kuakap tentu pasti si inget. Ya, Matius 6:33. Kai nina Tuhan Yesus? "Carilah dahulu kerajaan Allah dan kebenaran-Nya, maka semuanya akan ditambahkan kepadamu." Carilah dahulu kerajaan Allah dan kebenaran-Nya, maka semuanya akan ditambahkan kepadamu. Jadi jenda deh kam kata kerja si garis bawahi, carilah. Cari. Kira-kira dah kam lit kalimbubunta sakit. Ya. Lit kalimbubunta sakit mekelek, ku ja pe, ku ja pa pe ibabar tambar pinakit ndai, labo reh urakna, la reh nahangna, reh beratna. Jenari lit si ngatakenca, reh nina kueteh lit sada tambar. Pasti malem nina. Tapi pulungen tawar enda bas kerangen si mbages ah maka lit nina, kerangen tua maka lit, je man buaten pulungenna nina. Kita anak beru. Kita anak beru. Adi bage, darami ni. Darami, carilah. Daramilah. Ertina dah kam cari ningen e, darami ningen e dah kam seh asa dat, me bage. Seh asa dat. Ya, udan medalit, lit je rubia-rubia binatang si berbisa, ben bentasen. Tapi cari sampai dapat. Jadi, cari dahulu kerajaan Allah dan kebenaran-Nya. Jadi dah kam si nungkun kari kita sitik, me bage. Darami lebe kinirajan Dibata ras kebenarenna nina, ja kin akapndu enda mendaramen kinirajan Dibata. Enca ita mate pagi, enca kita pagi isurukken. Ha? Wanita Mamre, Mamre Pamulang. Lang, lang, lang. Ya, jadi kinirajan Dibata nina dah kam ertina, i ja Dibata jadi raja. Enda kap ia. I ja Dibata jadi raja. Nah, kinirajan berarti dah kam si erkuasa i je raja. Adi ikataken kinirajan Dibata, maka Dibata jadi raja. Berarti dah kam i bas rumahta banci siban Dibata jadi raja. I bas inganta erdahin, i bas inganndu berusaha, banci e Dibata jadi raja. Raja ningen e ertina dah kam katana si man ikuten. E kap ia, katana si man ikuten. Ia si bahan jadi persukuten. Ras kebenarenna. Jadilah kam lit jenda ikataken Tuhan Yesus. Darami lebe kinirajan Dibata ras kebenarenna. Kenca si e maka kerina kai si iperlukenndu icukupken Tuhan nina, kita sibalik rusur bage kapena. Sibalikken rusur. Bereken lebe man bangku kerina kecukupen, maka kam kudarami ningen, eng maka siakap latih. Eng rusur maka siakap latih bas doni enda. Sibalikken. Cari dahulu kerajaan Allah dan kebenarannya, nina Yesus. Kita lang, saya cari uang dulu. Berikan dulu saya uang sebanyak-banyaknya, berikan saya sukses, nanti baru saya cari Tuhan. Bage, la sibelasken bage, tapi melala bas praktekna si bage. Maka kita ndai dah kam pulus kas kita, siempat kal kujah, siempat kuje. Bagi kata ndai, ersen ka pe lang. Jadi soal. Ersen ka pe lang. Ukur gulut ndai je rindih-indih. Ras perpulungen pe la ka rembak, ras Tuhan enggo reh dauhna, bagenda kak kita semelala. Bagenda kita si rusur melala. Lupa kita makana bagi kata ndai. Ya. Tanggung jawabta e me berusaha, me bage. Arus kita erdahin, adi nina Tuhan dah kam erbintuas nina. Arus kam erbintuas. Tanggung jawabta erdahin, tapi si mereken peran nina, si masu-masusa, ise e. Ula kita lupa. I je Dibata si erkuasa. Dibata je si erkuasa. Adi enggo kin dah kam itetapken Tuhan e sikerajangenta, itetapken Tuhan e rejekinta dah kam, sanga tunduh e pe taruhken kalak. Tapi adi la kin enggo rejekinta dah kam, enggo bas gajut e pe garangi kalak. Enggo bas, enggo sigajutken. Bali ka nge enda bagi, bayangken kapndu bagi kita man, me bage man kita si raup. Enggo bas tante sitama ku bas babahta e pe lit rimah-rimah. Si enggo sitamaken, namakenca nari ku babahta e pe lit denga ndabuh. Si enggo bas tante, apalagi kapndu si lengah. Jadi, enda me keyakinen pemasmur bahwa Tuhanlah yang mempunya kehidupan. Enggo icubakenna. Ya. Enggo icubakenna melala cara i bas kegeluhen i doni enda, tapi igejapna maka kemalemen ate si tuhu-tuhu e maka persadanna, erkiteken persadanna ras Tuhan. Jadi kuakap pe di dalam pengertian, ya, kita kerina Mamre, tek aku, me bage, kerina kita Mamre, kam Mamre Pamulang. Ya, kam kerina kalak pekerja keras. Bekerja keras kam siang dan malam. Erdahin kam suari ras berngi, kai dage tujunndu? Me gelah malem ateku, me bage. Malem ate jabungku, malem ate anak-anakku, jelas kuakap e pasti eng tujunta, lang adi terjengkalah-kalah te kal ngenca perjuangenta nggeluh dah kam lokap mesera me la. Me labo latih nggeluh enda adi terjengkalah-kalah ngenca. Lang. Lang, gedang pikirenta gelahna malem ate. Tapi ula kita lupa. Ula kita lupa, makana begi kata ndai, maka kalak si ermalem ate e me kap kalak si rembak ras Tuhan. Maka ula kita lupa. Ya. Adi enda kapndu bas masa pandemi enda bagi, kena enggo piga bulan jenda la erdalan, la lit kebaktin persadan di gereja. 4 bulan. 15 Maret nari. Bage, kami pe, kami jenda enda pe 18 mingguken. Ya, 18 minggu. Ya. Adina wari si sendah dah kam virus, kalak kasus si terjangkit virus hampir 3000. Peningkatenna kasus baru sendah 3000 tertinggi. Enda lalap tambah. Berarti dah kam alu bage, Digan virus enda kari ngadi. Ise pe la meteh melang. Sebab buktina vaksinna lenga lit asa genduari. Gundari peberkat pe ate anakta sekolah minggu la lit. Ku gereja PA bagi kita enda jumpa la lit. Adi la siperembak dirinta ku Tuhan, ise nari penalemen gegehta? Ise kap ndui, adi kam misalna, si kam misalna teman-teman Mamre tah ras keluarga, si tiap-tiap wari kam harus pejumpaken ras jelma si nterem. Tah erbinaga kam misalna, ma bage? Berusaha ngalo-ngalo jelma si labo itandaindu. Musuh e dah kam la sitandai, virus ningen e la kap sidah. La sieteh e maka dah kam e nandai ngenca kelebihen. Kelebihen kalak si erkemalangen man Tuhan, ietehna maka Tuhan e nge penguasa atas segala sesuatu. E maka bas enda bagi kata ndai, enca kuakap sibahan jadi penalemen geluhta. Pindo pengkawali Tuhan, ma bage? Pindo pengkawali Tuhan. Aturen, ya, aturen, protokol kesehatan si anjurken pemerintah siikuti. Ya, otomatis dah kam kita menekan gelah ula kita tertular, mencegah. Sipindo gegeh. Enggo akapndu ban di dalam pengertian bagi kena jenda pelonggaran PSBB nina deh kam. Ilonggarken PSBB labo erkiteken semakin baik penanganan, kemenangen bangsa enda menangani pandemi, tapi erkiteken situasi ekonomi semakin memburuk. Nah, kam e intina, situasi ekonomi semakin memburuk. E maka la mungkin, e maka di dalam pengertian ya. Tik nari kari dah kam bagi kata nai, silam enda kira-kira gundari adi aku sungkunndu, ya. Enggo me kuakap lit tempa arah maka na seleksi alam akan dimulai. Ise si megegeh akan bertahan, si la megegeh are laus. Bagem kari kita enda. Jadi enda dage ula kita pentar berpikir, maka kuakap di dalam pengertian i bas si enda, makana kerina kita bage i bas situasi si bagenda terlebih-lebih, bage ka pe terlebih-lebih. Kuakap mulihlah kita ku Tuhan. Ku jelah kita ernalem. Ku je kita erpengendes, ku ja pe kita. Endesken lebe. Tuhan, enda kami berkat dahiken dahin kami. Jaga kawali kami, Tuhan. Jaga kawali, tetap kami mejuah-juah kerinana. Sehat kami. Bere kami imun si megegeh. Uga maka imun si megegeh nina dah kam orang yang, ya, kalak si ermeriah ukur katawari pe ma e kalak maka megegeh imunna. Jadi uga nindu ermeriah ukur adi la erkiteken rembak ras persadanndu ras Tuhan. Aku la kueteh uga bas kam si erusaha jenda. Adi kami jenda dah kam, anggotanta i kami Mabar enda, enggo lebih setengah mulih ku kuta. Enggo lebih setengah. Engkai maka mulih, mbarenda buruh, enggo kena PHK. Enggo kena PHK. Adi beras ibereken pemerintah ndai ngenca diberena pe 10 kilo, ngenca nge bias man sada keluarga. E maka, ya, reh ku kuta nina, mulih ku kuta harus isolasi 2 minggu na labo dalih, juma ge kami erberngi, je kari ngemo-ngemo kami kuta nina. Nakan mebias nina. Ya, gengken jenda uga nina. E maka dah kam piga jenda, kami dah kam Mabar gerejanta enda, 50 meter ngenca jarakna ras KIM. Enggo piga pabrik ndai tutup. Enggo tutup. Si lit e pe dah kam karyawan tetap enggo Melala pengurangen si honor-honor harian lepas. Ai enggo rumahken kerina lanai dahit. Gua dage kap si ban basi. Jadi, si enda kuakap dah kam endam gambaren si lit i bas kita genduari. Ya, situasi yang tidak pasti. Me bage, tapi i bas ketidakpastian e lit min sieteh sada kepastian kai. Berjalan bersama Tuhan. Ersada ras Tuhan. Endam gegehta. Endam kemenangenta kita Mamre-mamre si enggo ipelimbarui Tuhan. Ya, ola penalem gegehta, tapi penalemlah gegeh ras kuasa Tuhan. Jenari begi kata ndai. Tandana makana kita erngena ate man Tuhan, ma tentu dah kam begi si katakenndu ndai. Lagi siapal kal kitabna, ma bage. Gelar kitabna, gelar ayatna, pasalna ayat 3 la pe sieteh. Tapi adi rusurlah kita ngoge dah kam, paling tidak kata-kata ne sieteh. Ya, mungkin pasalna ras kitabna lang, tapi dah kam lit tersurat bas Pustaka Si Badia, bagenda kap nina nggeluh bas pusuhta, so ersut tama ku bas. Lagi ya menurut kitab sekian, pasal sekian, ayat sekian nina, la pe bage labo masalah, tapi elah rusur bengket ku bas. Kai kin ka andu waktu Tuhan Yesus si gia dah kam icubai padang gurun ma, la babana pustakana ma la. La babana pustakana la. Cubai Iblis ia reh nina. Ada tersurat dalam firman Tuhan nina, katakenna lit tersurat, lo katakenna kitab kai. Jadi enda senjatana. Ya, kita pe kuakap, senjata kita adalah firman Tuhan. E maka kuakap man banta Mamre, ula kita lupa. Ya, begi katangku ndai, ula kari mencari ngenca rusur si gegehi, anakta kari la meteh ngena, la meteh mehuli. Enda menjaganta. Mencari lalap si gegehi, tapi lupa kita maba anakta rembak ras kata Dibata. E kita gundari guruna, penalemndu man pandita, pertua diaken, guru sekolah minggu. Enda gundari enggo 4 bulan kan, ma bage? Ula kari bandu ngadi e. Ajarkenlah e. Ula kari begi kata ndai, la si penalem. Jadi, dah kam aku kuidah bage, dah kam melala si idah. Adi rerta nge si tadingken duit melala, begi kata ndai. Pancing lenga pe pagi kita mate, dah kam enggo kacipna wakte, bere ko teh lang ni. Hah? Bage, lenga kita mate. Langa ni enggo mate kita kerikenna, ma bujur nge lang, lenga kita mate. Kueteh nge lit endo perlu aku nina, bere ko teh lang nina. Kacipna wakte gua ninta ya. Hah? Lanai la. Jadi, uga gelah enda la terjadi man banta, enda me si jadi persinget man banta. Arah kerembakenta ras kata Tuhan e, si igambarken pemasmur ndai, si rembak ras Tuhan, la banci lang malem atena kemalemen ate erkiteken nina ndai, desken kayu si turah i tepi lau anak. Dia tidak pernah, ya, la pernah aru atena, las pe wari dah kam tetap ia segar. Rurat nandai dah kam lit cukup persediaan lau. Perlego pe wari dah kam la nartar bulungna, tetap ia meratah bulungna, tetap anu meratah me bage. Ia tentu turah bunga, bunga e pe jadi mutik, mutik e pe jadi buah. E bage ia, mutik, mutik e jadi buah. E di cukup persediaan panganna. Kita pe bagen si gambarken dah kam. Bagi kata nai, la kita perlu erbanding-banding, bagi kalak ah min aku teta, bagi kitalah kita. Bage ia, bagi kitalah kita, teklah kita makana bagenda pe situasi enda pasti kita ijaga, ipelihara Tuhan. Iberena kecukupen. Iberena kecukupen, janah bagi katangku ndai, ula kita lupa, Kemalemen ate labo arah melala duit, melala kadenta pe, tapi kemalemen ate si tuhu-tuhu e me kap erkiteken kerembaken ras persadanta ras Tuhan. Maka, mari Mamre, mage, kita selaku Mamre, ya, ula ayaki si labo erguna. Tapi mari, siubah, e kap ningku ndai siubah orientasinta berpikir apa yang kita cari, kebahagiaan atau apa. Tapi nina firman Tuhan, me bage, nina firman Tuhan. Ya. Kinirajan Dibatalah lebe ayaki. Jadi kinirajan nina maksudku labo, ula kari igambarkenndu, me bage. Enca mate pagi maka masuk ku kinirajan surga. Lang, kinirajan surga ningen e di mana Dibata menjadi raja. E maka mari sijadiken Dibata jadi raja bas geluhna. Katana, katana si kata tuhu, katana jadi perikuten. Perikutenta Mamre bage pe ras anak-anak jabunta. Alu bage teklah kita makana kai pe si dahiken kita la sia-sia. Tapi lit ulihna sialoken kita. La gia e misalna berupa duit melala, tapi ketenengen rukur ndai lebe ras kemalemen ate. Sada bentuk si real ia dah kam begi kata ndai. Adi sibabailah rusur jabunta ras anak-anakta rembak ras Tuhan, tehna apai si mehuli, apai si ngena ate Dibata, enda me kuakap sada lebe kemenangenta. La pagi ertapen sarafta sada-sada. Langa adi la kap tehna mehuli, bagi katangku ndai, kacipna awakta. Kacipna awakta. Jangan gitulah, hormat sama bapak ninta. Bapak juga harus ditanggung jawab, jangan bikin anak aja yang bisa, naka. Bage anak-anak si gundari la, adi la erkemalangen man Tuhan. La siakap mungkin e belaskenna, tapi e belaskenna. Tapi adi tehna, meteh ia pe dah kam meteh mehuli, meteh ngena. Itehna kai si ngena ate Tuhan, tehna bage, ih, mekuah kal ate bapa nandengku e ari. Bage situasi. Meteh mehuli, meteh ngena ia. Jadi enda me kuakap. Jadi ula kari siertiken rusur berkat Tuhan e hanya melulu dari uang, lang. Banci jadi kita berkekurangan, tapi berkemenangan kita. Bas anak-anakta megiken ajar, bas anak-anakta meteh mehuli. Sehat-sehat kita enda pe sisyukurilah sebagai berkat si luar biasa. Berkat si luar biasa. Enda pasti sialoken. Bas kegeluhen doni enda, labo kenca ta mate pagi. Lang, bas kegeluhen i doni enda. Jenda pe dat kemalemen ate kita, kenca mate pagi bagi si jadi ketu, jah pagi ikuhken keriahen e nina. Jenda pe malem ate, juh reh malemna, tapi si juh e lo menayaken ya. Maksudku si menayaken lo kuri, latih kal doni enda mate saja aku teh jah te, adi ela kali ingan jah. Oke. Dah, enda me kuakap man banta Mamre si jadi kesimpulan i bas berngi enda, maka kemalemen ate si tuhu-tuhu e bukan melalui apa yang ditawarkan oleh dunia, tapi oleh karena persekutuan kita bersama Tuhan. Amin. Amin.